Ou te faatalofa foi i le maimoaga o lo tatou nuu nei foi ua tatou feiloai, tatou polokalame masani, ia, o Tala Mai Samoa e usi maia lau faafofogaaga. E muamua atu i tatou tala, o le aso ananafi na tatala aloaia ai se tasi o poloketi, lea ua atofa mo le 12 masina e tetee atu ai i fualaau faasaina, po le Say No to Drug. O se tasi lenei o pokalame po o se tasi o vaega o lo o taulamua ai le Matagaluega o Leoleo Falepuipui ma le Ofisa o Tinei Mu e ala i le uunaia lea o tulaga ina ia vaoia pe tineia ai le tulaga e pei ona i ai le aafia ai o lo tatou atunuu i le tulaga o fualaau faasaina. I le saunoaga aami po o le saunoaga autu lea na saunoa i ai le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Leoleo, le Afioga Mulipola Anarosa Ale Molioo. O le aso ua tatou faatasi ai nei e fa O le aso ua tatou faatasi ai nei e faailoa aloaia le faalauiloa o le leai atu i fualaau faasaina. O se faalauiloa o lo o augani sao mai le loto i o tatou aiga ma le lumanai o Samoa. A o ou galue ai i le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, sa ou vaaia tiga ma mafatiaga ua oo i ai aiga, o nuu ma afioaga ona o le fualaau faasaina. Ma o loo filogia ai ma le talotaloga ina ia faatino vave se vaifofo e tafiaseina ai lenei mala mai totonu o le tatou atunuu. O le aso 6 o Tesema 2024, sa o i ai se faatasiga i Savaii, sa tuufaatasi e le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai e lata i le 400 tupulaga talavou na auai i lea koneseti e taua o le leai atu i fualaau faasaina. E lagona le ootia o le loto, auā o se taimi muamua lea ua mafai ai ona faasoa mai ai alii ma tamaitai talavou i le tele o faatosina ma faaosoosoga. O faamata'u mai le tele o luitau o lo o fetaiai ma i latou i aso uma. Ae faafetai o lo o i ai lava le agaga ma le malosiaga e tetee atu ai ma filifili le ala e manuia ai. Na tulai le isi alii talavou ma faapea lana tala, matou te le o leiloloa, ae ua matou manaomia lava se isi e talitonu ia te i matou. O le aso lava lea na ou vaaia ai se tulaga mataina i tupulaga talavou. Ua leai se faavaivai, ae ua vaaia le loto mau ma le loto finafinau. Ua manino le au o fala, ua lava tapena o tatou tupulaga e tulai mai e faatino le tatou matafaioi tausi pe a tatou galulue faatasi. Tatou o matua, taitai o le Malo, taitai o nuu ma afioaga, ma tatou uma lava e manaomia le tatou savavali faatasi ma tupulaga talavou ma alo ma fanau. O le lagona lenā e manatua pea ai lenā faatasiga, ma ua ogatasi foi manatu ma le tatou faalauiloa lenei ua amata faagasolo mo le 12 masina. E faamanatu mai ai le feau taua o le leai atu i fualaau faasaina. Auā o le leai atu i fualaau faasaina, ua tatou ioe atu i le ola, ioe i se olaga o faamoemoega, ma ioe i moemitiga a tupulaga talavou. I nisi o tatou tala, ua tuuaia e le Afioga Tuilaepa Sailele Malielegaoi faifeau po faafeagaiga le Ekalesia EFKS i le aafia i le polokiki, o le tasi lea mafuaaga o le vevesi ma le lē maua se toafina malie ma le filemu o le atunuu. O se faaopoopoga lenei o lenei tala. Ou te le iloa la po o se po o se mea lelei lea i le lumanai o le Ekalesia EFKS. ua alu ae i luga ia fuainumera o le Ekalesia Mamoga. Alu ae i luga le fuainumera o le Ekalesia lea foi lea Assembly. Assembly. Alu ae i luga le ia Ekalesia ia Seven Days. Ia, o le a le mea o la e puleaga i le mea latou te iloa ai o lea e o le faitau Tusi Paia. O le faitau Tusi Paia. E le se aso mo fai e vevesi. Koe vevesi tatou. E le Atua i ma faifeau nei. E le o se mea lelei. E pau lava le mea taua i Tulafono uma a le Atua e faataua poloaiga foi a Iesu a o alu ai, alu ai o le alofa ma le fealofani. Aua ne i fetuiai. A o le a la le talaiga lea ua fai nei? E talaiga o le fetuiai. Aua afai e te lauga i totonu o lau falesa, ae faasalalau faalauaitele mai, a, le faasalalau faalauaitele mai le Atua. E faavae le lauga lena i le faapea mai, o au e mumu mai ai, a, e faavae i faamaualuga, e faavae i faafeitaga'i. Mea la lea ua i tatou faafeitaga'i. O lea ua ave le lui a le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Leoleo le Afioga Mulipola Anarosa Ale Molioo i le Matagaluega o Leoleo ia tulai mai e faamaite ia taulamua le faatino lea o siaki e tetee atu ai i faaaogaina o fualaau faasaina. O se faaopoopoga lenei o lenei tala. I lou tofiga faa-Minisita o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui, o se avanoa taua e tatalo atu ai le tatou Matagaluega o Leoleo, ua tatou ua tatau ona fai le tatou galuega faamaite tatou te faatinoina ai le tatou drug testing ma faasolo atu i Matagaluega uma o le Malo. E le mafai ona tatou tuua i tua se tasi. E ao ona tatou toe faaola i le alofa. E manuia le taunuuga o lenei faalauiloa pe a tatou galulue faatasi i totonu o aiga, nuu ma ekalesia. Ua faailoa e le Komesina o le Matagaluega o Leoleo le Afioga Auapaau Logoitino Filipo, o lo o silimusa le tulaga sa i ai o le itupa o alii i le faaaogaina o fualaau faasaina. Peitai ane, i le faamaumauga a le Matagaluega, o lea foi ua agai i luga le fuainumera o le itupa o tamaitai latou te faaaogaina fualaau faasaina. O se faaopoopoga lenei o lenei tala. Alii na faapea ona faaaogaina fualaau faasaina, ia lea ua matauina i le taimi nei, ua amata ona tele ifo lava foi ia le itupa lea o tamaitai latou te faaaogaina fualaau faasaina ia. Ua i ai ia tiga ua aafia ai, aafia i sauaga i totonu o aiga, a o le a o le mea ua tulai mai, ua fefefe, ua fefefe e lipoti mai mataupu ia i le Matagaluega i le aafiaga o latou taitoalua, ma le aafiaga o latou aiga, ua fefefe la ona i faaulima ai latou taitoalua. E tatou tala mulimuli, o lea ua faailoa se finagalo o se tasi o faifaatoaga i le taua o le poloketi o le miliona lea na maua ai ia tele o faamanuiaga e atinae ai le tulaga faifaatoaga. O le mafuaaga lea o lona faatalitali i ni tulaga e maua mai lea faamanuiaga po o lea poloketi e fesoasoani mo lana faatoaga. O se faaopoopoga lenei. Na taua e lea tama, e taua tele le tulaga o le poloketi o le miliona e pei ona faatalitali ai. O i lea la a maua mai ai ia le tulaga e le gata o ni pa e siomia ai lana faatoaga aemaise foi o le tulaga e ao ona faatinoina ai mea faigaluega mo le faatinoina o lana faatoaga. E ia molimau foi e taua tele lona lava molimau e ala i le faatinoga o lana faatoaga o lo o maua mai ai fofoga taumafa e fesoasoani i le tausiga o lona aiga. Taualuga tatou polokalame o totoga e pei ona tatou feiloai ai i lenei taeao. Tulitao mai se faaopoopoga i le vaiaso i le aso muamua. Soifua ma ia manuia.